Biyang di tao. Anyamat ti kaste apa nagkup-kupin mon, Penny? Nakulang matan to uniform ko. Agwa. Jakpay ngamin plinansya day ta, Rodel. Yig mo taplan sa akak. Ay, nalada wakto na. Puro ka mat last minute. Pasensya kan lakay. Pinakan ko pa ngamin dagiti baboy. Pinagtumar ko iti agas ti anak ta. Tadapay lang ngamin uyak na. Ay na, pabaya ka ngamin nga ina. Baybayam ti anak mo. Iso ka naguyakan. Rodel. Alaan ti sapatos ko tamapanakon. Sige. Mabait lang. Troy, anak. Bantayam ni ading mo, ha? Ta isalapay ko biit dagiti linabaak. Wan? Wan, nanang. Sige. Mabiitak laang, Wan. Umay ka dito'y ading. Mapanlaang agi sa lapay ni nanang. Agay-ayam ka dito'y, Wan. Ala, di ka rumwar, Umay ka. Ala, natumba ni ading. Kat na itugtog. Ala. Hoy, Penny. Apay nga dabo kong li baby. Natong bata ipilit na ti sumurot kanyak. Nagisalapayak namin iti binilag. Anya? Pampanawam ti anak ta nga ure awang kadwana? Adda ni Troy akadwana ngam syempre. Nalukmag ni baby. Iso adi na mabagkat. Troy, umay ka man. Apay ka di, tatang. Anyat inaramid mo ka ni baby. Induron mo anya. Ha? Ala, saan, tatang? Natumba kat na itugtog. Umay ka man. Umay ka man. Ha? Anay Ito ko. na minsan. Bantayam ana imbag ti ating. Wan! Anay ko. Wan, tatang. Rodel, di mo masamasan ni Troy. Masaksakitan. Ha! Isakit mo launay nga minday tanga anak mo kada. Imbis nga ungtan, tapno amuna ter aramidin na. Rodel. Hala, panawan dak ito eh. Tang ma-stress ang makakit-kita iti panagrup-rup ayo! Nanang, adaman kasarsaritan ni tatang ijay cellphone. Ala, baybayam ni tatang mo. Gayem na siguro day chay. Hani mati ibagbaga ni tatang. Baybayamon anak ko. Hani siguro at tinagan ti gayem na. Ay, adagayam nagan ahani? Wala anak ko. Adan to pa'y darling, kas kada love anagan anak ko. Isabaybayam ni tatang mo, Wan. Wan, nanang. Masad-sadutak nga ro din nagtrabaho, hani. Di agsardan ka niya at trabaho, honey. Pangalakay ti kwartak, awan trabaho. Abi, hani. Siyak di makaamugin ka. Di ka madanagan. Ha? Kababay kan ka, Pagpaingam ko ma. Kasla kalasab sa bali. Hani. Itod ko ti kasapulan yu. Basta sinaamon ti asawam. Saan na mabalinday tang ibagbagam, hani? Ngamin, ipanaw no ti anak ko. No sinaak ni Penny. Ay, Rodel. Sana bale? Taure maamuan na ti maipapan ka data. Awan maramidan na. No sana makaanos? Hindi pumanaw. Basta siyak laang nga ron ti love mo, ha? Wen, kunak lang nga rodan. Sikalaan. Awanan ti sa balipay. Rodel, aldawan. Agriing ka. Maladaw kan iti trabaho. Ano yung kimatan? Disturbo ka iti turog. Maladaw ka nga ron iti trabaho. Sana ko nagtrabaho. Nagikada ko niti trabaho. Anya? Panawan nak dito eh. Tayo tuloy ko ti maturog. Alaunan sa ngaminan iti nakaturog ka. Nagbabad ka man ngaminan anakin inawag iti day siya babae. Kat, nagreklamo ka? Hindi ka makaanos, di pumanaw ka. Ngam ibatin ti anak ta. Ni Troy lang ti kuyog mo.
Tasaan kumot nga anak ti anak mo. Rodel, Sumungpat ka! Maaklon mo, asumapulak itinayon mo. Kabalam ti agbyag nga awanak. Abay, ada ipakan mo iti anak mo. Nga awanak, iti biyag mo. nagsakit mo't ti pa nagsasaom kanya. Hoy! Saan ta nagkalay sa Penny? Iso nga awan laban mo, kan awan kamat mo kanya. Ipagpagapok lang iti anak ta. Iso adundunaan ka! Nakitak man na hindi pa nagkuyog da Rodel kunti babae na. Nag-shopping da ijay mall. Uwan tata, nagadutin sangpet na kagawaan da iti anak mi. Apay ngan anusam ti makidindin na iti asawa. Ket lantaran ti panangisok-sukat nakin ka. Tata, Sa bagay, saan kumutki di arik na tiriknam? Iso amawatan ka. Iso na laeng ta. Maasyanak kada kayo nga giina. awan ngamin mas no apapanan mi. No panawan mi ni Rodel, tata. Ulila ako na damang. Kan awan kakabsat ko. Kat timot amati inauna nga anak ko. Diyak matan mapangnamnamaan. Tadakat nga ron sa bali a pamilya na. Balasang ko. Iso ajak mabalintag reklamo iti anyaman nga aramidan ni Rodel. Tanawan ti asawak. Agbisin kami nga agiina. Napanan ka din ni tatang, nanang. Diyak mo anak ko. Kanayon mat nga awan dito'y balay. Wen, tada siguro na pataga na panan na, Troy. Mabayag ka di iti papanan na. Ay, diyak mo anak ko. Amang ano inton bigat. Wano inton maminsan abigat pa iti awid na. Ay, mayat garod, nanang. Ha? Mabutbutang gamin kan ni tatang. Unget nga unget. Makikitutak no bugbog kawan nak. Ha? Ala, awawatam latan ni tatang muwan. Nabannog siguro, iso nga umanungat. No at nabindot ko. Kanayon na nga ibaga nga imala akano idipudpud no nga amak. Ala, di mo na ikan kano ni tatang mo, Troy. Ayan gamin jay pudpud no nga tatang ko. Napantayo mat ko maiti ayan na nanang. Baka nasingsingpet ngam ni tatang. Anda iti andayo a lugar. Anda ngamin sa bali a pamilya na. Iso adita mabalinti mapan ichay, anak. Nanang? Basta agsingsingpet ka kanayon, Juan. Kan agagagat ka. Oh, isimpam dagiti ginatgatang ko a groceries, Penny. Juan, Rodel. Kumplito na kita na. Awanan ti problemam. Uray ti gatas ti anak ta, adaditan. Nagapuam ka di. Ijayan da abi. Iso ti gimatang kada kita. Anya? Kan kayat na ti magpasyar dito balay, ta kayat na amakita ti anak ko. Oy, di mo sup-supladaan o may dito ni abi, Pakitami ti nasayat. Tane, adu ti maitultulong na kada tayo. Uri jak agtrabaho, mabalin. Taad na ni abi amang ted kadagiti kasapulan tayo. Nene, di ka man agsinasinay dita. Ulitak nga ibaga, Saan ta nagkasar? Iso adi ka kun direklamo. Ano di ka makaanos na waya ka itiridan? Mabalin mo ti pumanaw. Rodel. Oh, kanya. Makaanos ka uno saan? Sungbatan naktapno amok ter aramida. Juan. Makaanusak. Nasayat. Ayawan gayam, dalo sa man ti may sa asilid ta mga no umiyan ni abi ditoy. Anya? Saan kumamot na? Api anas ka na paturugam dito iti babaim. Ne. Unak mo't adi ka agreklamo iti anyaman nga ramidak, Penny. Apay, no awanak, agbiag kayo aya. Di ka katagyaman. Tano saan agapo kanyag? Nalabi, agkatang-katang kapayla ko maita. Awan kumati umno apagyanam.
Iso adi ka man kung direklamo. No adda sumangput a babae dito'y balay. Tabalay ko daytoy. Awan bibiyang mo. Wen? Mawatam? Hello, sis. Kumusta? Okay lang, sis. Anyat nagan mo itayan? Abi, sis. Kasta ka di? Nasaya at matata pimasyar ka dito'y balay. Aywan, takayat ko ang makita ti anak ni Rodel. Naglukmagnot gayam at talaga. Naglumpo nga ubing. Wan, Abi. Ay, un gayam. Ingka gumatang iti sidaan tayo, sis. Asensya kan tasikan ti baunek ang makipalengke. Okay lang, sis. Awan problema. Talaga anasimpet ti asawam Kung nagtumat kan ka, paspasurot kanyak dayta. Di na mabalintag iskandalo. Tasan kumat ngayong kasal. Basta tay karim ha. Siyak ti pakasaram. Wen, talaga si kati kayat ko nga idatag iti altar. Tas si kanti maudi a babae iti biyag ko. Kat apay di mo pala papanawan ni Penny ditoy. Total, balay mo matay toy. Diyak nga rudmet kayat nga ipanaw na ti anak mi, Abi. Sana bale? Okay lang matkan kuha na ti kaadam iti biyag ko. Oh, kas makita met. Agduma ti silid mi. Honey. O niya, maturog ka dito'y balay? Sure, honey. Nanang, agsangsangit ka? Saan mat, anak ko? Magsangsangit ka, Mat. Saan? Ala, ituloy mo ti maturog. Wen? Apay nga rod nga dalwam. Ang kaagsangit, nanang. Makasangitak nga agsangit ka. Saan mat? Magsangsangit ak ayak at saan mat? Nagsuyaabak lang amin. Iso nga dalwak, anak. Nanang? Ala, maturog ka nwen. Ituloy mo ti maturog. Sis, ibagamlaang ano ada kasapulam agatangan dito'y balayo. Tamang tudak iti paggatang yo. Di ka agbabain. Amukmot nga awan kwartam ket. Iso adi ka agbabain nga agkidaw iti kwarta kanyak, okay? Tani, oray ni Rodel, awan trabaho nan. Sige, tainak paglaba, Abi. Okay, sis. Ay, kaanon to nga ta pumanaw dito'y dayta a babae. Tapno mabukuda ko ni Rodel. Ay, di matla mauman. Nakaluto kan, Penny? Dandanin. Nagbayag ka? Mabisin kamin ka ni Abi. Wen, makauray kayo. Napay, agdabog ka matan. Ada pagkarkarit mo, ha? Maumakon. Diyak kabala ng tigas ti nga raramidam kanyak. Iparupam launay ti panangisuksukat mon kanyak, Rodel. Diyak makaanosan. Di ka makaanos? Anya pa lang arutir aramidam. Pumanaw ka na. Wan! Pumanaw kami iti dayti nga impyerno! No pumanaw ka, pangalaam nga rod, iti ipakan mo iti anak mo, aber. Awan mo trabaho. Uray matay kami iti bisin. Ano sa kuntag bisin? Ngamtiag na nayo na masaksakit anak. Diyak kabala na, Rodel. Sige. Adakan ka na pumanaw kan. Basta di mo alaan ti anak ta. Anya? Ni Troy lang ti ikuyog mo. Sana mabalin. Siyak da karbangan na ni baby ta ubing pay ta anak ta. Sana mabalid. Ilaban ko ti karbangak.
Uray awan makukwartak. Uray tagtagi ba si tanak? Tawan kat nga rot kwartak. Kabalak nga ilaban dagiti anak ko. Basta lak ni baby. Anya? Ang damot ti babaim. Ibagam kan ko na. Taibayan na kay ti anak. Tapnab damot aywanan nyo. Mabisina ko, nanang. Nabanugak amagmag na. Mabitlangan ako Gumatang ta itituron kan palamig. At dapay matbasit akwartak dito Papanan tayo ngayon, nanang. Kasaritak ti kasingsin ko. Tanumayat, makipagnaad tayo pala iti balayda. Sumapulak iti pagtrabahwak anak ko. Tapno day gatang ta iti gatas ni ading mo. Sige kasinsin, agnaad kayon dito'y balay. Total, awan kadwami dito'y. Ay na, agyaman unay insan. Sika lang aminan ti amok nga asitgan. Idi pa'y la kumangamin ang imay kayo, insan. Ay, mabainak mat ngamin insan. O sige, insan. No kayat mo ti agtrabaho, ipabantay mo pa'y la iti babaunan dagiti anak mo. Ay na, agyaman unay insan. Ay, masapul ngamin nga agtrabaho Tapno day gatang ko iti kanan mi nga agiina. Agyamanak, nakasapul kadagos iti panggadak. Uray para inawlaang iti restaurant. Mayatan, tinapatag, adda pagsweldoak. No dumakkel lagi ti anak ko. Ikarigatak to siguro ti makapan iti abroad. Barang mapagasatan na kitjay. Kat maipayak iti napinta sa masakbayan dagiti anak ko. Babasit da pa'y ngamin. Katyak mabalin apanaawan ita. Adeta, nakainawa kon. Inakalaan ng timap. Tagdalusakon. Tapno makaawid akmatan. Kanayon nga agsangsangit ni ading, nanang. Birbirukan na ka. Anya? Santula agsardeng nga agsangit no maturog. Kastaya anak ko. Wan, nanang, agungot pa yan ti babaonan da ditoy. Tadi na maanawa. Nauyong ti babaonan da antiwini, nanang. Anya? Baon pa'y abaon kanyak. Ung tanak no agid daak. Ay, kastaya. Sige, jak pa'y lang arod sumrak intun bigat. Nyangay ti ginatang mo, nanang. Sibuyas kan bawang, anak. Inggatang ko tay sweldo kidi kalman. Ni, nagadumat ti sibuyas da ditoy. Gimatang kayo pa'y laang. Ilakok dagitoy, anak. At aduak, sakon to isursur nga ilakong. Ha? Sumurot kami matakan ni ading? Wen, isursur tayo to ilakok ka sibuyas kan bawang. Insan, imadun dagiti isursur mo alakom Wen nga rod insan. Saan laang nga nabawang kan sibuyas dagiti isursur ko? Apay no dito yon sangot ti balay ti paglakwam. Ha? Total, adumot dagiti aglabas a tao ditoy. Insan, Mabalin aya, insan? katwan apay kit din asaan. Mabalin, insan. Mabitlaan ka kapsata, pila-pila lang nga po, tane. Sisyak lang amin aglaklako. Ay na, talaga ngayon madun ti customer ko. Nagmayat taglako no kastoy. Ato yung tigat-gata nga, ma'am. Ato yung matkan ka, ma'am. Sige, pakiura yung labi iti sukleyon, kakapsat. Insan, apay masapul a pumanaw kayo ngay. Wan insan,
Adda ngamin inabangan mi apwesto ijay sentro. Kat adda kwarto apagturugan mi ijay. Ah, kasta ka di. Sige nga Rod, sikati makamo insan. Penny, lukayat mo. Ininutam to abayadan to pwesto nga babangan. Tayla kumin. Talaga, tata? Ay, kaya't ko ano ila ko yun? Ang awan pang cash ko. Iso nga ron ako nakahulugan. Alaan na kami ngaminan na giti anak ni Jabrod. Tayla kumin da ito eh. Agnad kami ngaminan ni Jabrod. Kasta ka di? O sige, kaya't ko, tata. Basta inutak abayadan. Awan babay mo kitiya? Sika lang araw dun di mapakpakan? Sika pa di babae? Ang bulimak ka man. Awan sirbim a babae. Ay sos, dagit ang agasawa. Agap apa naman ay. Ay na, di dalagbay ni tikasta nga aramiden da. Ha? Ay sos, rimwaran ni abay. Delikado. Agmerienda kayo, pay. Kabayatan ti pa naglakoy, Hanya, ma'am. Didak man nawawagan ni ti ma'am kunak. O sige, mangan kayo, pay. Tapno di kay mabisinan. Ado ti merienda dita, ha? O, mabati kayo, pay, ha? Mapanak iti daduma pagtagilakwan. Ay, napasyar kung nagiti pagtagilakwa kiti natan. Itimot ayan ti bakery ti papanak. Inakmat kumustaan nagiti trabahador ichay. Ay, Diyos ko. Agyaman ako unay kan ka. Amo ka naggapo amin kan ka dagiti abindisyon. Agyaman na kiti kanayon na panang tartarabay mo kada kami nga agiin na apo. Amo ka din na kami baybayan. Kat dawatag tagtultuloy a panang bindisyon kan panangigiyam kada kami. Penny. Oh, Rodel! Si Kamat Gayam! Kumusta? Kastoy. Kanayon nga agaburido ak. Kanayon ti panagapami ka ni Abi. Nakabil ko manan. Kat indarom na kon. Pangasim man. Pautangan na ko may ti pang ariglok ko ni Abi. Amok nga dun ti kwarta mita. Maasik ako makanyak, Penny. Kan pakawanan na ko, ma. Urnusan da ko man ti amin iti nagbaatan ta. Agdadan na tayo manan. Ladingitak, Rodel. Ngam, naragsak kami nga agiin na. Nauli magtibiyag min. Iso adi na kami kuman nariribukan. Ha? Mabalin ka pautangan iti kwarta. Ngam no ti kunam nga agsinubyan ta. Ladingitak. Ngam tsak kayatan. Yang di tao. Nagamamuan nyo itinobiam, Dani? Katrabaho, mama. Anya? Napintas ka na singpat ni Myra, mama. Wan? Napintas. Ngambalo matlakas kan ka. Kan tirigat na. At damat maysa nga anak na. Awan makita kadakas iti dayta, mama. Adda. Apay, di mo mapanunot, anak ko. Biagam ti saan mo matakap-kapin ano nga ubing. Mama, at damay sa nga anak ko. At damot may sa nga anak ni Myra. Agpada kami lang iti sitwasyon. No makinobya ka, Jay Balasang, saan kat apadam a single parent. Narigat ti kasta. Oray ko ma, no awan anak na. Mama. At least, no balasang ti asawaam, maipamaysa na ti atensyon na kan ka, kan ti anak mo.
Ni Mayra ti ay ayatak, mama. Basta, jak kayat dayjay aparakan ka. Ulitak, Dani. Balasang ti asawaam, saan kat apadam matlabalo. Lasakit man para kanyak. Ngam nasaysaya at siguro no waswasan tanti amin itinagbaetan ta, Dani. Anya, apay akas tamat ng tibagbaga Mayra. Kunak man no ilaban ta ti ayan ayat ta. Kunak man no ay ayatan na. Ay ayatan ka. Ngam, jak mabalin nga idaldal ti bagik iti pamilyam. Saan ka welcome iti pamilyam? No kasapulan nga agtaray ta. Aramidin ta. Tapno saan talang agsina. Ay ayatan ka, Mayra. Ay ayatan ka man. Ngam di na kaya tiinang parakan ka. Awan ti maaramidan ni mama. Siyak ti masaknan iti daytoy. Saan nga iso? Basta awan ti sumuko iti ayan ayat ta. Pangasim. Anya ka din dahi tagararamidan, Nilda. Saan nga ubing ni Dani? Tapno inaknak mamkid din. Ay, basta, jak kayat apada na matlabalo ti asawaan na. Uray ko man, no awan anak na. Kat uray mo't ni Dani. Adamat may isang anak na. At least ni Dani, talalaki. Ngam ni Mayra ngay, babae. Oy, anya kumamatida kasi ti dahi tangay. Basta man, jak. Ha? Ni Cecil, ti kayat kong asawaan na. No talaga kayat na ni Cecil. O di pala ko mga inarim na. Ang awan sa matirik na nakankuha na. Tadi na pulos inarim. Tamabain. Anyat amom. Amangan no dayjay amayra tinag-arami ti anak ta. Anya? Iso kasaritak to ni Cecil. Naimbag dayjay tabalasang. Kan anak ti amigak dayjay. Kaalaak ti nana. Balasang ti asawaan ni Dani. Saan kat analasang. Out of town kami kin ni Papam, iho. Iso amabati ka dito balay. Kahit ti anak ko, mama, ibati o ka di? Ikuyog me, tadamat nga ron trabaho. Manungal daw yun iti papanan niyo, mama. Duawan no talo nga aldaw siguro, iho. Okay, mama. Oh, saan ako na sumurot, Nilda? Ay, sumurot ka. Sino ti agmaneho iti kotse ngay no di ka umay? Ag-commute ka lang na. Ibati mo ti apo ko ta, tasyak ti mga wawi. Ay saan? Kailiw ko ti apukok no jak makita iti sumagmamanungal daw. Basta sumurot ka, tasika ti agmaneho. Rabina, i-shutdown mo ti computer ko. Tamaturog ako. Rabin, ang madapay la umay. Asino ang tanday tayo. Nakman kita. Asino day ta? Siya, Dani. Ha? Boses ni Cecil. Apay nga ta. Umaya ko man, Dani. Cecil, nabartag ka. Saan? Nakainom ako lang. Apay, anyat masapul mo. Adalay ba nga? Importante ang panang. Si, sumra ka nga rod. Dani, madurog ako dito yan. Ha? Diyan kayo tagaway dito yung balay. Di nakarakupan. Ibatan na. Dani, hindi pala nga kaya tagkan ka. Di ka madala mauray yan nga pudno kanya. Kaysa ngayon turut kanya pudno. Ay, ayatan ka, Dani. Aniya. Ayatan ka ko na. Anya ngayon magkasubat mo iti dayta. Lading itak. Gamadan ka ayan ayat ko, Cecil. Basta ayatan ka, Dani. Ay sagot ko ti amin ko kan ka. Kas pamanaknak iti kinapod no kan ka. I love you so much, Dani. Cecil. Good morning, honey. Nailawan tan. Sigurado nga inton umay abulan.
Pasikuga ko. Anya? Masapul nga ikasaranak, Dani. Oo, agsaw ka man. Saan apasig asan na ay ti isang sumbat mo kanya? Nakabaso laki din, Nobiak. Awan tinagpasulam. Ta saan mo nga asawa day jay? Ah, Malaksit no asawam tayso. Ngam nobi ang pailangan mo. kasano nga taday to yan? Dani, di mo ko na ang adinak ay ayatan. Laglagi pa. Saan laanam na minsan ti panangibalikas mo kanyak iti I love you, iti rapi. Ah, Namin adu-adaras ti panangibagam iti I love you kanya. Nakarecord day dyan. Kaya't mo, kay pangagkakan-kan. anya? Naka-record? One, danggam, tabilangam no namin ano nga imbalikas mo ti I love you. Sana na. Di mon ipanghag. I-delete mo kit din. Ay, sana mabalin. Jack idilit, tapam manaknak ko day dyan. At talaga nga ay ayatan na, Dani. Makaamunitan. Basta agtaraytan, Myra. Sana, ikasar mo day siya babae. Tandan na pasama kiti nagbautan niyo. Jack ay ayatin dayjay. Sinulisog naklaan. No talaga napudno ka kanyak. Saan ka basta pasulisog iti day siya babae? Myra, sorry. Pakawanan na ko ma. Nalakat ti mangibagay ti sorry. Ngam narigat ti mga klon iti naramid mo, Dani. Nagsakit tunay para kanya. Sikat ay ayatag. Agsinatan. Anda na pasama kiti nagbautan niyo iti day siya babae. Sigurado adi na kansar dengan day siya. Nang runan nagsikugan. Myra, sikat ay ayatag. Waswasan tanti amin kadata kunakmat. Agpagpakaasyak. Agparinto mga iti sangwana, Myra. Ikan na kumapay ti may sa agundaway. Jack kabalan ti may adayokan ka. Sikat ay ayatag. Lading itak. Ngam day to'y langan ti amo ka pangruspusan. Tap naguli magmatan ti panunod ko. Ipamaysam langan ti atensyon mo iti day siya babae. Agsinatan. Ay ayatan ka, Myra. Di na kumamot pa sakit na nakastoy. Siyak ti rumbang amang ibagay ti kasta. Ta siyak ti pinasakitam. Narukup kagayam. Isungag sinatalangan. Myra. Papanam nga rudan, iho. Iti balay ti gayam ko, Papa. Kasanon ti trabaho. Pumanaw ako niti kumpanya pagpapayak. Sumapulak iti sabali pagtrabaho. Tadyak kabailan ang masaksakitan tungkal makitkitak ni Myra. Iho. Bason ko, Papa. Tanagpasulisugak. Ket kasanon ni Cecil, anak. Kasanon no agsikop. Bastawan pala ti amok ng sungbat ita, Papa. Agpak niya pala. Tap na makapanunutak anayng bag. Makitam ti bunga ti aramid mo, Nilda. Aramid ko manan nga. Di ka ginti di amo. Amo, nga nagtulagan nyo da ita abanag ka ni Cecil. Anya ko matidakas iti dayta. Uwan, nagbaligi kayo iti plano yo. Ngam kitaan ti bunga ti aramid nyo adwa. Pimanaw lakad nga rudan dyan akta. Agsublin tumot lang day chay. Kasano ama sigurado, Breta? Basta, agsublin tumot lang. Nang runa no agsikugan ni Cecil. Pag naadakon ni Cecil dito'y balay, imposible asaan ang makonsensya yay anak ta no agsikugan ni Cecil. Agsublin tumot lang day chay. Kat pakasarandan ni Cecil. Hello, Mama. Agawid kan dito'y balay. Masikugan ni Cecil. Anya? Agawid kan, Dani. Pangasim. Maasik ako makin ni Cecil. Agur-uray dito'y balay. Lading itag, Mama. Diyak agawid. Soportarak ti ipas ngayon to. Basta diyak kaya ti agawid. Tasaan kung ay ayatin dita babae. Masikugan ni Cecil. Pakasaram, anak ko. Basta diyak kayat.
itian niya aga po nga ikasar ko. Kadyak mat ay ayatan, mama. Imposible nga awan reknam kan kuana kat adda na pasamak itinagbatan nyo. Sinulisog na lang, mama. Ulitek. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko iti putot ko kan kuana, mama. Ngam jak mabalin nga ikalaysa. Tasan ko nga ay ayatan. Naipas na ikon ti anak ta. Ngam talaga ka di adinak maayat, Dani. Nadingitak. Jak mapilit ti bagik, Cecil. Tila ang anak ko ti makagapo. Doa pa nga umyanak nito'y. Nagrigat gayam ti aguray iti aman. Iso asige. Jak mabalin nga ipilit ti bagi. Pumanaw kamin iti anak ta dito'y balayo. Agsubli kan dito'y. Ah, Di kagdanag. Jak ipaidam ti anak ta. Nawaya ka na tamang sarong karakan ko na. Ha? Dani? Wen, siya nga rod. Sinapsapol ka. Di na ka di pastrakan. Ay, saanan? Dito yan ayan tiri daw ti pagsaritaan ta. Ah, Apay nga da ka. Ang mga numaamuan ti asawa mga da ka dito eh. saan kong asawa na ijay? Pimanaw na ijibalay. Please, Myra. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Tawanan ti lapad. Pimanaw na ijay, Cecil. Lading itat Dani. Ngam adan asawak. Kat masikugak pa yan. Agduan abulan. Anya? Umadanin ti panagkasarmi. Kat no kayat mo ti dumaray. Umay kanto. Welcome ka amang saksi iti panagkasarmin iti nobyok. Anya? Dani, iho, gusto ko man na ito. Nabartagaan. Itay ka pa'y lang agin inuman na. Abay ngayon sukat na di babae nga ayatag, mama. Abay! Iho, panag ko na. Saan na ka nga ay-ayatan ni Mayra? Iso anak ki asawa iti sa bali. Ay, ayun, tenang ni Mayra, mama. Isuti, kaya ko may kasar. Ay, ayatag ni Mayra. Ngam, abay ang astoy, tinagtungtung palan ni. Abay! Rabin, ngamawan pa'y lang dyan, akta. Sa di numan nga tan tinapnapanan na. Jakam mo. Ngam amangan no nabartag mananday chay no sumangpat. Inamat inosartilugan na arimwar. Amuklatan amapan agbartag day chay. Basta di na inaramat tilukan na. Anyan. Kanayo nagtipanagbarbartag na. Sana sisigod nga kininom. Nga manipod na paay kan ni Mayra. Nagbalinan na kasjay. Ay, Kasambiyag ko. Intad mo akalat. Amak. at tanti anak ta. Tagusto pa yan. Aray mo. Kaasimot ti anak ta. Agsangit manan. Ala, intasabtan ni Dani. Dani, iho. Itatanamunawan ka. Agsarita ta kuma anak ko. Mama, Saan ka asigot akasta? Awan apulos bisyong ini. Ngam ita, dandan ni inaldaw matan ngagpartag ka. pasensya kayo, mama. Panagrik na ngamin. Kahit kaslawanan ti serserbi ti biyag ko. Amok ang apukin ni Mayra ti pagkaskas taang anak ko. Iso apakawanan na ko. Dakkel ti basol ko gapu iti inaramid ko. Dinadaal ko ti relasyon nyo iti sigut anopyam. No sana gapu kanya. Nalabit da kayo ti nagkatuluyan. Kat nalabit saan ka akasta ita? Naragsak ka kuma iti sidong tinupyam. No da kayo ti nagkatuluyan. Mama, Pakawanan na kanak ko. No amok lakas to'y tibong ati amin.
Jakla ko man inarami ti kasjay. Impamuspusak ti amin, tapno agsina kayo itinopyam. Nagbaligi aak, ngamjak ninamnama asikamot gayam ti agbalin akaasi, gapo iti aramid ko. Isa apakawanan na ko, mahiho. Wala. Lipatan yung dayang mama. Ikarigatak ti maglipat. Pilitak nga iwaksi ti panunot ko ti sigodan ng biyak. Tanami res ko. Asyak mo't latag balin anak kakaasi. Nasanak nga ag-move on. Lipatan tayong tinapalabas, mama. Mga barwanan tayo. Mama, ada kadwa kasi mang pet. Ni Aileen. Aileen, iso ni mama. Naimbag nga oras yun, Nana. Agmano at? Kasya nakatitios balasang ko. Ala, sumra kayo. Iti unag ti pagsasaritaan tayo. No kasta, ikasarmon tinopiam, iho. Huwan mama, nasingpot ni Aileen. Kinanaka mabalasang. Wan iho. Di mon ibinsa-binsa nga ibaga tinapintas agalad tinopiam. Tanadlaw kumat day takan ko na. Kan may sa, awanan ti rumba nga pagtanagam anak ko. Tasaan ako na makibiyang iti dayta. No asino ti kayat mo nga asawaan, adakan ka dayta. Sana ko na makibiyang. Saanan asyak ti agpili iti agbalin nga asawa manak ko. Kat ulitag ti agkitaw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ko iti kalawas. Mama, lipatan yung tinapalabas. Ngamin, naaklon kong ti amin. Talaga siguro, asan ada kami ni Mayra tinaykari para iti tunggal may sa, mama. Uhan, iho. Talaga siguro ani Aileen ti intag ti Diyos aparakat ka. Iso sige. Tulagan tayo nga rudan ti panagkalay sayo, anak ko. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yu Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina, kadatayo amin. Biyag, ti tao. Anya matanti kastoy apa nagbiag. Ha? Apa yan? Mayroon na kayo. Anyat pagpupudutam asim mangpad. Adda ka di ka apam. Awan! Kasano dahi po yan? Apay aya. Naikatak iti trabahok. Anya. Ay, daytan ti kanayon ko nga ibagakan ka, Raymart. Pimod nun ti pagdandanagak. Basol mo takanayon ti panaglangan mo. Sano sumrag ka, naladaw ka. Takasano, kanayon ka amahang over. Anya ka matam? Imbes nga andingayan nak, tapno lumag-an tirik nak. Angam kasta ka met. Raymart. Anya ka talaga itibiyag mo? Asawa uno ka aruwam lang. Raymart, lakay. Gagangay iti may isang asawa akas kanyak timang sermon kan ka. Tapod no mo Boston! Rumuwarak mo't lang. Papanamanan. Ay na pare! Isatam lang dito. Uwan pare, dahito lang mo't amok a solusyon iti problema ka. Arak. Una pare! Ura niya klase iti problema, may isa ti solusyon na. Arak only! Uwan pare, iso nga, agyaman tayo iti nakadiscover iti arak. Tanawan ti arak. Ay sus, awanin ati ragragsak. Ken, kang runan ti amin pare. No ada arak, adamat solusyon. Kurik ka dita pare. Wen, wala. Agsyat takit di. Masakit ti ulo ka. Kasano adi agsakit? Kat parbangunan idisim mangpat ka. Kan kasta una ya bartag mo. Kasta ya? Intulod na kadi kumparing. Apay, di mon malagip. Saan? Raymart, kaano aya ang maikat mo ti bisyum iti ara? Karerain ko. Pangasin ta dinak sermonan. Nasakit ti ulo. Sermon nga ad dalaok na nga ayat daytoy aramida.
Panangisakit ko kan kakas asawa, Raymart. Jack kayat nga dadakas ang mapasama kan ka. Iso ang mabalin ka di. Sarda nga mun ti panagin inom mo. Agpakpakaasi lakay. Nelly, di nakla ka di maawatan eh. Amumat aday ito lang tiyamok a solusyon dagiti dumdum teng aparikot ko iti biyag. Raymart, saan nga arak ti solusyon iti problema? Iso! Malag-anan ti riknak no nabartekak. Malipatak pa iti problema. Wan, ngam temporary lang ang data. Tano na po kawan ti espiritu ti arak iti bagim. Agsubli iti normal iti panunot mo. Kat malagip mulat ti parikot mo. Iso nga ro ano mabalin kat diretsok ti uminom iti arak. Tapno diretso mo't ang malipatak ti problema. Kas iti kanayon nga ibagadanan ang kantatangkan ka. Ni Apo Diyos laang ti solusyon dagita ang problema. Inaramid kung dayta. Iti madadadal dagiti mulak. Nagkarkararagak. Ngamamanlat ta. Napistilat ta dagiti mulak. Idi na ikatak iti trabaho. Nagkarkararagak. Asapay la kumata maasyan damot lang kanyak. Kahit alaan dakmot lang. Ngamaman. Iso nga awan serbi na dagita nga ibagbagam, Nelly. Pakawanan nakakumati Diyos itikas na nga ibagbagam, Remar. Ni Apo Diyos ti konkontraam itikas na nga ibagbagam. Ibagbagak latipod no. Jack kaya ti agin sa santaw. Ta si aaklunak met asa anak met anasantuan. Oh. Agrobat ka ta intamakimis. Masadutak. Mapan ka asiksi ka. Maturugak. Maturukan to numalpas ti misa. Di nakman pilitin ta amangan no makaturugak iji simbaan eh. Inkan, ta iturog ko. Nasakit ti ulok. Kahit napanan ni Rimat ngay. Napan nag-apply iti trabaho na, tatang. Kanya man na trabaho ti inaplayan na. Padasan na kano ti agpasada iti jeep. Ay, akin jeep ngay. Di may sa akumpare na, tatang. Mayata. Eh, sayang ti sigud at trabaho na. Nagpintas ti kumpanya anastrekan na. Ay, sinayang na. Wan nga rod Gapumot la iti aramid na, tatang. Ay, unay lakit na jataon. Saan mo't asigod amang ginaw? Manipod idin ay barkada. Isumot ta tinang rugyan na ngagbarbardag. Wan nga rod. Iso nga iso ti pinilik anak asawaan. Tawan mo't bisyo na idibaro. Ngam ita, nakasursuron nga agbisyo. Bayam, tatumulong kami kaninanang nyo amang bagbagaken kwa na nilay. Agyaman nagtatang, tanukas jay abagbagaak, agpudot la dagos. Kanayon na nga ibaga, nga agyaman ak kanutaarak laang tibisyo na. Banag apagsangsang itak akan ayon, tanubagbagaak, bala subas ti sumbat na kanya. Ay, Adun tinagbaliwan ti asawa, tatang. Ayala bayam ta kasaritak tumanay balasang ka. Adda ka si ti Diyos. Patsek adi na itulok ang maigumo ni Raymart iti bisyaw. Di ka lagbay naman te. Ibagbagada si katimang isungsungsung ka ni Raymart ngagbartag. Bibiyang ko kuma. Apay, di mo amua si katisarsaritaan na giti tattao? Ay, awan bibiyang ko. Sa anak nga apektado. Tasaan mo tapod no dayta? Oh. Anya sana pud no? Si katinang isungsung ka ni Raymart ngagbartag. Manipod ka no, idin nagkuykuyog kayo, nagbalin ka no na mamartag di kumparem. Iso timang isungsungsung kanya. Anya? Kapuan. Iso, timang isungsungsung kanya. Palso dayta, damag. Unay matan. Kano iso ti kanayo na mga wawis kanya, kamapanag siya. Wen ata nakasursuro kat nga rudan, insurong nga agbisyo. Tala ka man, matibab ka na eh. Narabitab ko nga asawa. Si kalat na putak nga asawa kasta. Naglawat. Wen, tamapaisuan ka ngamin. Unay kamatan. Nagbabawi ka ng asawa ka. Na, si kapay tagdaganas namang ibagay tikas na kanyak. Nakarkarupay kanyak ka. Agbabawi ka na kay asawa itinabisyo akaskan ka. Pumanaw ka na, no kasta, tikayat mo. Ha! Sikatin nang ibagay ti kasta, ha? Ti kunam, jak maaramid ti pumanaw. Wan, pumanawak ta na umakon. Nabannog akon nga ungat iti dayto nga impyerno. Mabiyag ko ti bagik nga urawan ka. Tanda mo trabaho. Sawo ka laso. Aramid mo, tap na malpasan. Oh, apay manan.
Kasangsangpot mo pa'y laang ngam nagunagan ti sanaay mo. Ay, problema. Problema ti. Ada na ka din nung parko at taksi bakit. Kat dakkel ti dadahal ti lugan. Anya, akin basol nga eh. Siyak nga rod. Kat, adda ka din nadangran. Awan mo't kidni. Iso na lang ta makagastusa. Sabay awang kwarta. Ala, iremedyo ta ti magastos, Raymay. Mano ayala ka eh. Problema talaga ti kastoy. Apay nga agsasaro no ti problema adumdumtang itibiyak ko. Apay adinak panawan dagita a problema. Ala, di mon panunutan day ta. Ay nakasano adyak panunutan kat makagastusak. Siyak ti manggastos iti pan nakatarimahan ti nadadahil alugan. Mairemedyo ti kwarta ko nakmet. Wen, may remedyo. Agam ti damdamagak. Apay akanayon adumtang ti parikot itibiyag ko. Apay nga ta. Gaputad da kurang itibiyag mo lakay. Kurang manan nga. Ni Apo Diyos. Ah, Di ka pa'y ngamin makimisa. Kundi kan samat agkarkarawan. warak man. Kastamlat ta na kanayon. Tunggal da kamatag ti may papankin ni Apo Diyos. Yaw awan mo ti saritaan. Basta rumwarak tada pa panak. Papanamanan. Inak iliwliwag ti parikot ko ah. Kasla bumtak ti uhulok iti kapapanunot. Iso mo inak man iliwliwag da ito ah parikot ko. Pat siya mo di asawam. Arak ti kabilga na solusyon iti parikot pare. Gawin nga ron na. Ura siya, jackpot yan ibagat ko. Atula amin nga ibagpagana. May bagpay kat nga agpaisot ti arak ah. Ta makasulbar. Kasi ta, naragsa ka. Awan parikot ko ita, tabada matisyat ta. Wan! Nagraragsak na ikit ya. No kaya't mo tagpat-pat nagta dito eh. Ay inom ta kami na sweldo. Amangan mo agungat ni bakat mo. Awanan pare, timakyasin dyan, tigre nga asawa. Nagsina kami na. Iso, I'm free. Anya? Ne, apay nga? May mayat tawan asawa na. Tawan mang sir-sir nun. Kan mga apakan ka pare. Iso ano sakti ka. Tuladin akong. Sinamat na ni bakat mo. Tapno awanan ti sakit ti ulom. Addam kit di tagbartag ah. Tapno matay iti konsumisyon. Panawan na kan. Jak marami na ita, Pards. Uray, kaskasa, no? Ayatak ni bagat ko. Jak kabailan ti maisina kan kuha na. Ano saklatan? Ti kinalawat na no daduma. Kahit awan trabaho, Raymart. Awan pa itananang. Madama pa iti repair ti lugan nga man manehok. Sa inal daw ka mapanagbartag. Imbis sa sumapol ka iti pag-sideline nam. Jak maipamaysa. Nasakit ti ulok ng pampanunot na nang. Malasak samot anay pasngay. Tapay nga agsasaron ti parikot ko adumdumtang. Kaya't ko ti makailiw-liwag. Kaya't arak lang ti amok makatulong kanyak nga nang. Ay nakalukwan day ta pa nagrasrason. Solusyon aya day ta. Manayunan kit di ti parikot mo ay ti kasta nga raramidam. Ta syempre madadaal ti salon at mau. Kadagiti amin a problema dumtang iti biyag tayo may salaang ti solusyon day ta. Ni Apo Diyos laang. Agkararag ka anak ko. Kan pagbabawyam dagiti mading aramid mo. Sakan to agdayaw kan kuana. Kita no pumanaw dagita parikot. Amom anak ko, paset ti panang subok ti Diyos kada tayo day ta parikot. No kasano ti kinatibker mo amang sarangat kadagita. Iso di kag paatiw iti problemam. Kan may sabasit la parikot day tangam padpadak kelemet anak ko. Nanang. Agpanunod ka kuma. Ulitak di mo dadaulan ti salon at mo gapulang iti arak. Pare, sumurot ka? Ha? Sa dino pare amante? Ija lugar da bayaw ko. Pista da ngamin. Pinta mo't ag-relax sige pare. Kaya't ko dita. Sigurado man nga rudol at isyat ijay. Ay mo na. Iso mo agsagana ka tama pantano bigat. Sakti makam mo. Iso di mo pakadanagan ti kwarta pare. Di ka mapan. Apay aya aparitan nak amapan ket ilibre dak mat. Sa anak mat nga gastos. Uray pay. Basta di ka mapan. Sigurado aday tantuman agbartek ti aramidan nyo ijayon. Agsubli kami mutla dagos bakit. Basta di ka mapan. Makaamu ka no dinakdenggan. Pumanawak laang no kasta ka, Raymar.
Anya? Kayat mo ngagsinata? Ala, saan? Awan pa'y ganas mo tikas to'y. Si kalatan ti matungtungpal. Uri agang pa kami. Basta saan asumurot kadagigay pada na nga Raymay, naamam ka din ti damag. Damag na. Ni pare amante, na disgrasya ti taksi aman manehon na. Nabartek ka no anag maneho. At da iya ospital ita. Anya? Ay, sige. Mapanak ay ospital bakit? Anya gaan nga ospital ti ayan na? Agyaman ta sinurungkaran nak pare. Naim pagkapay ta sinarungkaran nak. Gamjasawak. Talagang awanan. Di nak malagipon pare. Pare. Apay akastamot din tilangam. Awanan. Pinutid tandag iti wasakak pare. Pare. Awanan. Inutil akong pare. Nasaysayan lang ko mananatayag. Gambiti kasto yung nagbanagag. Diyak maglunti kasto yung nagtumpalag pare. Ala, di ka mapukawan itinamnama pare. Patid karam ti pakinakan mo. Kabalam na ita. Ada kami lang dito eh. Tumulong kami kan ka pare. Saan da ka baybayan? Ang ingat ka baylak. Neli asawak. Raymay lang ay. Apayakas talang unay ti panangarakop mo kanyak. Apayan. Agyaman na kiti ka na yun na panangbagbagam kanyak bakat. Gusto ka. Awan ti it din tinalabos ang panaginom iti arak. Ken saan a solusyon ti parikot dayta. Naayat unay ti Diyos. Tawan ti daka sa napasama kanyak. Nailisyak iti mabalin na pakaisagmakak bakat. Mapanunot mo itan lakay. Di mon urayan nga dadakas ang mapasamakan ka sa kanto makapanunot. Ay, agyaman na. Nagbungan ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Pakawanan na. No kanayon ka nga apain. Gapo iti panagab-aburidok. Sorry bakit? Tinasayat. Inta makimisa inton bigat. O sige, lakay. No natibkar ka amang saranget kadagiti panubo kadumteng iti biyag mo, awan ti rumbeng a pagdanagam. Tadda ni Apo Diyos amang bayabay kan ka. Bueno gagayem, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan God bless kada kayo. Amin. Biyag di tao. Nuada kasapulan ti may sa tao, nagsaya at unay kan ka. Ngam no makita da nga awanan ka, ikuspilda ka, nga ultimo mismo akabagyam, wenno kadaraam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agbayad akmanan iti tuition fee, Lola. Sige, Alden apo. Apag isaw, mairwar kuntay pensyon ko no bigat. Kuyugan naktawang. Wan, Lola. Lola. Ananusan nakapagadalin, ha? Tano makalpasak, kat makasapulak iti trabaho. Di kayo tubaybayan. Ay na, apo. Pagrabang timang paadal kan ka. Taapo ko kak nga raw. Ay, naimbaglakit din tada kayo, Lola. Kaya nakasingsingpot kayo. Noawan kayo. Jack amun no niya tinagtungtong palan tibiyag ko ita. Apo. Talaga siguro nga awanin patag ko iti inak, Lola. Umadanin ti pa naggraduar ko iti kolehiyo. Hindi na pa'y malagip asarong karan. Ala, paspasensya ang latan jay inam, apo. Tama kumikom siguro ang mga asikasaw kadagiti anak na. Okay lang. Tada kayo, Lola. Da kayo tinakarik na iti pamatag ti pudpudno nga ina. Wan, apo. Ipatpatag ka nga minunay.
Sika, tigamang ko, Alden. Ipatpatag kayo mo't lola. Ket agyaman ak iti dayta pamatag. Kwartayo man nanang, nagpensyon kayo, saan? Uwan anak. Nagbayad ngamin ni Alden iti tuition na. Pailaang tuy duagasaw. Una yun, tuition manan. Di talatan ti papapanan ti pensyon nyo, nanang. Di kay pa'y makaipurwakan kadagiti apo ko yung kanya. Pasensya ka, Naida. Naimbag tula numakalpas ni Alden iti panagadal na. At dakit di paborito yung apo ko, ah. Ni Alden laangan ti apo ko yung. Tatunggal agdawat akiti kwartayo, tadalaangan ti yawat yung kanya. Ay may sala a semestre ti urayan. Makalpas tun di ka anakam iti panagadal na. Bayam anak ko, numakaturpos ni Alden, nayunak taon ti itagkukan ka. Kaanon tupay ngay? Kasta kayo kay Dia? Ada paborito yung ikan iti kwarta? Basit lang nga anusan, anak. Kaasimot nga hindi ka anakam. Pinanawan lang arudan ti kapsat mau. Sa di pa'y la makaturpos iti panagadal na. Anya laangan nga iti agbalin amasakbayan na. May samot na dya kapsat ko. Kasla nang ibati iti uken, iti namayan na iti anak na. Irresponsable nga ina. Papanam, apo. Lola, inak ko masarong karandananang kandagiti kakabsat ko. Sige. Total, awan klasem ita. Sige, mapan ka, apo. Tamok akailiw muntinam. Umyan ka kadi ijay. Uwan siguro, Lola. Iso na lang tawan kaduayo dito balay. Uno, sumurot kayo. Intay adwa iti balay danana. Ay saanan na po. Si kalatan ti bapan. Amangan numakangagak manen iti agkakasakit asarita. Manipod iti maikadwa nga asawa ti inam. Jak kursunada ti ugali da ijay alalakay. Iso si kalatan ti mapan, apo. Agbati akon. Naimbag nga orasyon, nanang. Ni, apay nga da ka, Alden. No kwarta ti ka sa pulam, awan kwarta kanak ko. Amumot ng upat dagiti addim nga agad-adal. Sa anak mo may agdawat ati kwarta, nanang. Umay kayo lasarong karan. Kailiw kayo nga minin na makita, kandagiti kakabsat ko. Ala nga rod, sumrag kan. Ngamne, di kag sadot-sadot dito'y balay, ha? Tagungot ti asawa. Di na kayat ti senyorito. Una nang. Aw-awir man nga rod ti basit nga adim taglabaak. Naurnong ngaminan ti murang mi. Malaman, Alden. Apay, di ka pala gawin. Ha? Imbagak kanina nga umianak diti balayo, tata. Ket, pagturugam dito ingay. Awan bakante asilid dito balay, Alden. Ha? Uray ti salas ti pagturuga ko na. Ay. Di mo pagidaan dyan sufata, kabarbaro tayo dyan. Agi-aplagak langin iti datar, tata. Kaya gawid kakit din. Masikuranak no da sa bali at tawa makitkitak dito balay. Sa anak akomportable. Uray ta nakasanita mong tinam. Ken nakabanding mo nagiti anak ko. Iso mabalin mo ti agawid. Sige nga rod, tata. Nay, nagawid kamot, apo. Kunak man no kunam nga umyan ka ijay balay dananang mo. Kwa, nagbabawi ak, Lola. Amangan ngamin no sa anak ang makaturog ijay. Anya, mala, sumrag ka nga rudan. Ay, kunak ano kunam amaturog ka ijay. Tailiwam pa'y dagiti kakabsat mo. Inton maminsan ton, Lola. Mala, agin anak ka nga rod, apo. Tain nakagluto iti pangrabyan tawan. Pakawanin na kumapo. Na inulbudak ni Lolak. Diyak ngamin kayat amasyan kanyak. Tamangan magsakit ti barokong na. Bakatan ni Lolak. Iswa na mabalin. Diyak kumakayat ama iraman nga agliday. Maipapan iti sitwasyon ko ita nga apo ko na.
ayan ni Nanang Alden. Aday di kwarto, ante. Apay nga da ka dito balay. Awan klase maya. Inton aldaw ti klasik, ante. Oh, awan gayam klase? Nga mapay nga da ka lang dito balay. Imbes sa mapan ka kuwa matagsapulik ti pagkwartaam. Tapno da pangalami ti kwartam nga aramatam iti pagadalan nyo. Aglabak pa ngamin kadagiti murong may ni Lola, ante. Ay na Alden, kurang kay ti diskarte. No nasapa ka kumaan nagreeng, di nakalabakan, kat nakasapul kamutan iti pakitang danam. Ado ti mabali na pakitang danan dita. Di kalamasyan ka ni Nanang. Namnamaamlatan ti pensyon na. Si kalatan ti papanan ti pensyon ni Nanang me. Sana bali, ante. Tainton makagraduarat. Agsubali takto ko ni Lola. Diyak to baybayan. Ikuyog ko ni Nanang ijabalay. Tamay stress lang no si katikadwana. Ibusang mati kwartana. Ay, saan? Diyak kaya tapanawan to'y daan abalay tayo, anak ka. Kanuray daan, tanapintas pa ilaan. Nanang, may mayat ijay bala apag naudan nyo. Tamasi kaso kayo anaimbag ijay. Sana kas ditoy. Kanayon nga awan ni Alden. Kanibusan na ti kwartayo. Agad-adal di ka, anakam. Siyak matla ti mabalin ang makatulong kan ko, na. Ni, dagiti apo ko yung kanya ngay. Awan pakibiyangan nyo. Di yung idatulunganan. Awan mo't anak mo nga agad-adal iti kolehiyo, anak ko. Tapasig damot amin abulak bowl. Jay lamapan agbarbar tekter aramidan da. Kapilitan na kas jet aramidan da at di yung mo't ngamin idapagan ano. Di yung idatulungan. At da paborito yung apo ko. Isong agrebrebeldedan. Anya? Uray jay labasit nga apo ko yun at itulungan nyo. Barang isunto ti makaeskwela. Ala, tubulong akto inton agkolehiyon. Apag isunto no makalpasan ni Alden iti panagadal na. Kaanon tupay ngay. Alaki din, mapantayon ijabalay. Tay jayan ti pagnaadan nyo. Pag sidaan da kay itinaima si Jay. Kandi kay ito agtrabaho. Tasyak taglabay ti kawusyo, Nanang. Saan nga road? Lading hitag. Ngamjak mapatganday taakid daw mo, anak ko. Hello, Ani. Kabagis. Nakaawag ka man? Wana, tay palagip ko ti pagrabungam ka ni Alden nga anak mo, Manang. Apay, talaga alinipat mo dyan anak mo. Di mo sustentuan, Manang. Ay naading ko amumot nga upat dagiti anak mi kini Robert. Kaputag pension ni Nanang. Ipabaklay mo mataminan kan kuha na ti magastos para iti anak mo. Ay, madi kasta ah. Tani, saan matlamay may sa tiapo ko ni Nanang? Adamot apo ko na kanya. Di na pa itan mapuruwakan iti pensyon na. Tani Alden latan ti mayran ranod. Sige tani, adape aramidak. Baliwan tanto tagsarita. Bye. Rupat kwarta mo't dahi akabsat ko. Naapal unay. At to'y tinayam ti sildo, bakit? Inkanto'y katangan na kiti anak ta iti bado da. Sapatos, kanda dumapay, ah? Wan lakay. Agam na para lang ka na kiti anak ta na ita kwarta. Di mo ilak aman dya anak mo iti kinabalasan, ha? Wan. Sana bale, taada ni Nanang amang mangtad iti kwartana. Una, rumbang la ni Nanang mo timang suporta iti anak mo. Takasla ampun nanday jay. Dagiti lang anak ta, tipang ibukbukam iti atensyon mo. Wan, Robert. Lakay, imawag ni Nanang. Agradwar ka nun ni Alden inton bigat. Dumaray tayo ka di. Makagraduar gaya man. Wan, lakay. Ngumjak impasigurado ang makadaray tayo wano saan. Tasi kati ag desisyon no mapantayo wano saan. Ay kahit mapantayo Ang amangan no si kantumot lang ti aggastos iti pagsasangwan tayo. O di uray saan ito kasta. Kunamot ni Nanang nga isunto ka no ti makaamoy ti handa. Sige nga rod. Mapantayo. Tapnawan ni pagpagada. Anang, nialis ti mangi marcha ka ni Alden inton graduation na. Tama nga numarigatan kayo magna. Ha? Kenrumbang laan ni alis ti mangi marcha ta isuti inana. Ay, katwan lata, Robert. Ay, nasaya at mata makalpasan iti panagadal na.
Tapno makatulong mo at kadagiti kakabsat na. No kasta. Ni nanang manan tinaggastos iti pagsasangwan tayo ita, manang. Katwan anya pa'y ngay. Naimbag kininanang tawan paggastusan nan. Ngam siyak ngay, amumat nga upat ti anak mi kinibayaw mo. Nakias-asawa ka pa'y lang amin. Nanayunan lang ti paggastusam. Ang amala, sana bale. Tamaudi siguro na paggastusan ni nanang daytoy. Ta nakaturpos mo ni Alden. Ay na, nakagraduar kan ka anak kan. Ay na, naimbag ka pa, ay naka-eskwela ka. Ang dagiti kakasinsin mo, Jay lagbalbalog tararamidon da. Isa kablaawan ka kaanakan. Agyaman nak, auntie. Alden, agsarita taman ba raw? Mabalin ka di ipag. Panawan na kami pa dito ka ni Alden. Sige. Ay, basta di ka mangliplipat